Ndikulandireni abale okondedwa kuli ngati la mmawa wa lero, mmawa wa pa 1 June 2023. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti mbiri izikuphunzitsani kukhala osamalitsa, popeza nkupita kwa nthawi kalikonse kamatha ndithu. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Mateyu, Mateyu chapter number 2, kuyambira ndime yake namba 16 mpaka ndime ya namba 23. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, Herode atazindikira kuti anzeruwo anamupusitsa, anakwiya kwambiri, ndipo anatumiza anthu kukapha vana onse amuna a Mbetelehemu ndi midzi yozungulira amene anali a zaka 2 kapena zocheperapo, molingana ndi nthawi imene anzeruwo anamuwuza. Pamenepo zimene ananena mneneri Yeremiya zinakwaniritsidwa: kulira kukumveka ku Rama, kubuma ndi kulira kwakukulu, Rakele akulira ana wake, sakutonthozeka chifukwa ana akewo palibe. Atamwalira Herode, mngelo wa Ambuye anaonekera kwa Yosefe m'maloto ku Igupto nanena kuti, nyamuka, tenga mwanayo ndi amayi wake ndipo mupite ku dziko la Israeli, popeza amene anafuna moyo wa mwanayo anamwalira. Tsono Yosefe atadzuka anatenga mwanayo ndi amayi wake kupita ku dziko la Israeli. Koma atamva kuti Arikelao akulamulira mu Yudeya m'malo mwa abambo wake Herode, anaopa kupitako. Atachenjezedwa m'maloto, anapita ku Galileya ndipo anakhazikika mu mzinda wa Nazareti. Pamenepo zinakwaniritsidwa zonenedwa ndi aneneri kuti, adzatchedwa Nazareti. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti pamene masiku amakhala akupita, nazonso mphamvu ndi maulamuliro komanso kuthekera kwathu kumakhala kuti kukusendera chakumalekezero. Ameni. Tsiku ndi tsiku, masiku akamapita, chidzizindikirika ichi kunena kuti nazonso mphamvu zanu, nawonso ulamuliro wanu, nakonso kuthekera kwanu kumakhala kuti kukusendera chakumalekezero. Chifukwa mudzikumbuka, okondedwa, kuti monga kudalembedwa m'buku la Yobu kuti, ndayika malire a moyo wako, ndipo ukadzafikapo sudzadumpha, sudzadutsapo, udzathera pamenepo ndithu. Chizizindikirika nawo, masiku akamati akusintha, timakhala kuti tikuyandikira pa malire aja amene Mulungu adalemba kale a moyo wanu. Chimene muli nacho, chokondedwa, muzizindikira kuti chili ndi malire. Kuthekera kwanu kuli ndi malire, mphamvu zanu zili ndi malire, kutchuka kwanu kuli ndi malire. China chilichonse chimene inu mungalose kuti zanga za ine ndi izi, zili ndi malire. Nkanatu moyo wanu uli ndi malire. Abusa, mukamba maonekedwe omwewa? Inde, maonekedwe anuwo lero mukhoza kukhala chiphadzuwa lero, mchaka chikubweracho, mzaka zikubwerazo kudzapezekanso zina ziphadzuwa, inuyo mutafoka, muli ndi malire. Ndi chifukwa chake tikamalalikira za moyo wosatha chimakhala chinthu cha mtengo wapatali, chifukwa ndi chimenecho chosatha. Zambiri zonse mdziko muno zakutha. Tikamalalikira za kupambana kwa chipulumutso, nkupambanadi, chifukwa moyo umene tikaukhale ngosatha, koma za mdziko muno zidayikidwira malire, zidayikidwa malire. Kusazindikira chimenechi nkumene kumapangitsa kuti anthu azikhala wosasamala mu nthawi yawo yakunjoya ulamuliro, mu nthawi yawo yakunjoya mphamvu, mu nthawi yawo yakunjoya kutchuka, mu nthawi yawo yakunjoya chuma, mu nthawi yawo ya thasatasa. Amakhala wosasamala chifukwa amayiwala kuti pamene masiku akusinthana, lero mawa nkuja, iwonso amakhala kuti akusendera chakumalekezerekezero azimene anyamula, azimene ali nazo, azimene adapatsidwa. Kamazindikira zimenezi. Kodi munena kuti chiyani? Munena kuti tsiku ndi tsiku moyo wanga udzikhala kuti kusendera chakumalekezero? Yankho lake inde, inde. Masiku akamasinthana, ngakhale zingaoneke mwina mphamvu zanu zikukulirakulira, koma kukula kwa mphamvukonso ndekusenderako kwakumalekezeroko. Ichichi chidziwike. Ameni. Tatimvana, abale okondedwa. Imakhalapo nthawi imene wanthu sagwirika, mphamvu, chidziwitso, ngakhale maonekedwe zidawayanja kwambiri, ndipo ziganizo zawo ngakhale zidakhala zopusa, koma palibe amawatsutsa. Apa ndi pa peak pamenepo, pamwamba pa mountain top. Imafikapo nthawi imene wanthu amatha kukhala nawo ulamuliro, imafikapo nthawi imene wanthu amatha kukhala nazo mphamvu pa ma levels awo, imafikapo nthawi imene wanthu amatha kukhala wotchuka ndi odziwika, wanthu amene amapatsidwa ulemu, zokoma zambiri zidawayanja, anthu afika pomawadalira makona ambirimbiri. Nyengo imeneyo, kondedwa, ndi nyengo yachabe kwambiri zedi. Ngati susamalitsa pamenepa, umadzakhala chitonzo pamawa. Okondedwa, tandipatsani mwachisoni, anthu ambiri zikawayanja zoterezi, okondedwa, amadziona okha mphamvu, amadziona okha ofunikira, khalidwe limawathawa, umunthu umawathawa, amakhala ngati zimbayambaya, zimbalangondo, wanthu opanda chisoni. Okondedwa, tandimvetsani, amapanga ziganizo zopanda pake, ngakhale zidakhala kuti ziganizozo zosapindula ndipo ndi zopusa, zopanda tsogolo, anthu amangowomberabe m'manja, amangowomberabe m'manja basi chifukwa chowalemekeza. Imafikapo nthawi yotere, and ikafika nthawi yotere ndi pamene ambiri amaonongera zinthu zawo. Nthawi imene akupatsidwa ulemu, nthawi imene akugwadiridwa, nthawi imene anthu akulakalaka atawadziwa, anthu akulakalaka atapatsako moni, anthu akulakalaka atangokhala woyanjana nawo, iwo amachita kudziwanso kuti no, mawu anga ndi ulamuliro. Nthawi yachabe kwambiri. Mwatsoka ambiri akafika mnyengo imeneyi amakhala osasamala, amakhala opanda khalidwe, amakhala anthu oyendera malingaliro, sakumvanso zabwino aliyense. Ndikuyankhula ndi wena pano amene afikapo, chuma ali nacho, ntchito akugwira, ndipo ndi aulamuliro, adatsekera makutu awo, sakumva za munthu wina aliyense. Ali ndi kuthekera kozunza wina aliyense, ali ndi kuthekera kosokoneza kene kalikonse kamene kali pansi pa mphamvu zawo. Kuyiwala fundo yoyamba ndakamba ija yakuti pamene masiku akusendera, akusinthana, tikusendera pang'ono-pang'ono ku nthawi yachimaliziro cha zimene iwo anyamula, kuti iwo akasanduke mbiri, akasanduke mbiri, akasanduke kuti zakale, akasanduke zakale. Okondedwa, moti ndikamba nanu pamene masiku atikusintha motere, tikusendera kumalo kumene ifeyo tidzakhale mbiri kuti adalipo, adapita, adali ndi izi zidachoka, adali, sizidzakhalanso monga zidalili kale. Ichichi muzichizindikira. Ameni. Ndimvano, okondedwa, pangatalike bwanji, pangatalike motani, ngakhale tsiku lake silingathe kulitchula mwatchutchutchu, koma kalikonse ka munthu kamadzakhala mbiri chabe basi. Mwa ichi muzikhala osamalitsa. Ameni. Kena kalikonse kali mdzanja lanu lero, kena kalikonse muli nako lero, kadzakhala mbiri chabe. Pangatalike bwanji, pangatalike, pangatalike bwanji, mudzayankhula mawu inu kuti kale ndidali, kale ndimatere, kale ndimatere. Okondedwa, ndidagwidwa mtima ine ndi mmene ankayankhulira okondedwa wanga, bambo wanga, bambo Roti Jones. Amaphunzitsa pena pamene ine ndinakhalapo pansi pakuphunzitsidwa nawo, ndi ankayankhula mmene mphamvu zimasinthira. Iwo ankati nkuyankhula kwawo, ine ndidakhalapo wamkulu wa polisi. Ndipo foni yanga ya ine imayamba kulira chama 4 o'clock, ndi busy, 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 busy. Pena kumachita kuzimitsa kuti ndikhaleko ndi mtendere wanga, chifukwa cha mpando umene ndidakhalira, chifukwa cha ntchito imene adandipatsa. Koma idafikapo nthawi ndidayitanidwa ndipo ndidakawuzidwa kuti mpando wanuwu tipatsakonso anthu ena, moti ndidalowa mu ofesi imene ndayitanidwa ndili ndi mphamvu za mpando umenewo. Mmene ndimatulukamo, mphamvu zija ndilibe, apatsa wina. Kuleka kwa kuyimbidwa kwa mafoni, kuleka kukhala busy kudachitika nthawi imeneyo, kudachitika mwachangu kwambiri. Ndi pamene ndidazindikira kuti samayimbira foni ine, ondiyimbirawo amayimbira foni mpando umene ndimakhala. Koma nkupita kwa nthawi, nthawi yokhala pa mpandoyo idakwana kuti ndichokepo, ndipo ndidachokapo mu nthawi yochepa, wina adatenga. Attention yonse ya wanthu idapita kwa ameneyo. Phunziro sindidzayiwala, ndi limene ndidapanga kuti akotera ndikuphunzitseni chimene nanunso ndidaphunzitsidwa motero. Ndidazindikira kuti, okondedwa, kena kalikonse ka munthu kangakhale kotani, nkupita kwa nthawi simakhala mbiri chabe. Tandimvani phunziro la bambo wanga, bambo Loti Jones, adatero kuti pangatalike bwanji, kalikonse ka munthu kamadzakhala mbiri chabe. Ndidalipo, ndidali ndi phunziro la mphamvu limene ndikugawira mkonisa okondedwa lero lino. Ndikukupatsani izi chifukwa pagulu adandiphunzitsa, ndikukupatsani izi chifukwa amazilalikira. Ndikungopitiriza amene iwo adanena kuti kena kalikonse ka munthu pangatalike bwanji, mukupita kwa nthawi kamakhala mbiri chabe, ndipo zimasintha mwachangu. Nthawi zina zimene ukapeneza kuzimvetsetsa, umakhala munthu wokhumudwa ndi wopwetekedwa mtima. Ameni. Ndi chifukwa chake ndikukulangizani mawu alero kuti muzikhala osamalitsa. Mawu a Mulungu amene tawerenga ndi chitsanzo cha munthu wamphamvu amene adakwanitsa kuchitapo zina zosamvetsetseka, koma idakwana nthawi adamwalira. Ameni. Baibulo likukamba za Mfumu Herode mu nthawi ya kubadwa kwake kwa Yesu Khristu. Anzeru akummawa, atanong'onezedwa ndi Ambuye kumwamba, nkudzera mzeru zawo adaona nyenyezi yoopsa kwambiri zedi, yodabwitsa, imene mwanga mwa nzeru zawo idawaunikira kuti iyo inali nyenyezi ya wina wamkulu obadwa mfuko la Davide, amene ndiye mfumu ya Yuda. Adayitsatira, adakafika ku Israeli chotere idasowa. Iwo nayamba kuganiza kwawo kwa nzeru, mwina izizi tikafufuze kwa mfumu. Popita kwa mfumu kayifotokozera, ife taona nyenyezi imene ikulosera za mfumu ya Yuda. Adasoweka mtendere, ndaninso wabadwa kuti atenge ufumu wangawu? Wafunsa wabadwa, mudaona liti? Zakhala bwanji? Nazindikira nthawi kuti aha, malinga ndi mmene mwayenderamo, ayikhozeka nthawi yakuti fufuzani, ndipo mukampeza mwanayo mudzandiuze, nanenso nkamulambire. Kumwamba kuti aa, mchigawenga ichi. Pobwerera iwo anunso njira ina, nde adaona kuti nthawi ikupita, ikupita, anzeru ake osabwera. Pa verse number 16 mmene tayambira kuwerenga, atazindikira kuti amupusitsa, sadabwerenso kwa iye, adakwiya ndipo adapanga chiganizo chakuti ineyo mwa mphamvu zimene ndili nazo ndikupha mwana wina aliyense wa zaka 2 wamamuna kutsikirapo ya midzi yozungulira apa. Ukondedwa, kudachitika maliro adzaoneni, vana wosalakwa adadulidwa makosi onse. Kunali kufufuza za Yesu. Okona, ndifanene kuti chani? Mphamvu wanthu amakhala nazo zoti akhoza kuchita kanthu wopanda kuwafunsa. Herode adapha vana vaamuna wonse. Adera limeneli ndi midzi yozungulira, opanda funso. Padalibe wa human rights amadayima nkulimbana naye kumene kudalibe. Kudakhetsedwa mwazi, vana wopeza movutikira adaphedwa mu nthawi ya mphamvu zake, andi mnthawi imene padalibe womutsutsa, padalibe wokamba naye. Mfumu yakwiya, mfumu yanena, mawu ake ndi ulamuliro, palibe amatsutsa. Zidachitika, vana adamwalira mbiri. Ndikufanana kuti chani, okondedwa? Mphamvu zimatha kumpatsa munthu mwayi wakuchita kena kalikonse angaganize, ngakhale zopusa. Mu kapasite ya wina aliyense, akazindikira ndiri kuthekera, akhoza kuchita kena kalikonse. Ndimveke mupeza kuti azibambo alipo, akadzimva ndine bambo, amatha kuzunza banja, amatha kumenya wakazi, ati popeza kuti adzimva inende mphongo. Tinawo mabwana, akadzimva ndine bwana ine, mukapasita yanga, amatha kuzunza antchito, kuazunza, komatu kuakhaulitsa iwo, kumaita kuti amene ndakhaulitsa, tiwana timene tili ndatikhaulitsa. Mukapasita yake amatha kuchita zimenezi. Alipo achuma, amatha kuzunza banja, kuwalanda bwana katundu. Alipo banthu okondedwa, amatha kusokoneza zinthu, kungoupweteka mtima wa munthu wina potengera kuthekera kumene iwo ali nako pa nthawi imeneyo, ndipo palibe ata mmodzi wina aliyense amene akhoza kuwafunsa kanthu. Chimene amayiwala ndi kuti pamene masiku akusinthana, mphamvu zawonso zimakhala zikusungunuka, zikusendera chakuti malekezero. Chimene chamalingaliro mphamvu yake, Herode adapha ana wonse amuna mdera limenelo, kusakasaka Yesu, osadziwa Yesuyo wathawitsidwa kale ndi makolo wake, atachenjezedwa ndi mngelo. Ameni. Mundimvetsetse chimene ndifuna yankhula. Mtima wa Herode, kukwiya kwa Herode kumwamba kudakuzindikira, kumati kuti chichitike apa nkuti iweyo Yosefe thawitsa mwanayi, kukubwera ukali waukulu, chifukwa nthawi ikumulola Herode kuchita zimenezi, mphamvu zikumulola Herode kuchita zimenezizi, kuthekera kukumulola Herode kuchita zimenezi, popeza ali ndi zomuvomereza, achitadi chipongwe chimene chikhoza kudzafikiranso pa mwanayi. Thawa naye bwana. Okondedwa, zilipo zina udera Ambuye akamazilola zichitike, amazilola daladala, akuyang'ana mawa, zidzakhala mbiri izi. Ndimati ndikamanena pano, okondedwa, mukamachita zimene mukuchitazi zamakani, zozunza wena, mukamachita zimene mukuchitazi zosokoneza, zosasamala zakumwamba, zakungosamalira maganizo wanu osati zakumwamba, Ambuye amatha kukulekerera ani, chifukwa Ambuyeyo akudziwa zakuti machitachita anuwa tsiku lina adzakhala mbiri. Mphamvu muli nazozi tsiku lina zidzachotsedwa kwa inu, mudzakhala munthu wamba, opanda kena kalikonse, opanda kutheka kuna kulikonse. Yehova zimenezi akudziwa. Ndi chifukwa chake ambiri akana kuti they are now untouchable, sakukhudzidwa pena paliponse, amayesa ngati kuti kumwamba komwe kwaleka kuwakhudza iwo, ali mphamvu zambiri. Si choncho ayi. Yehova akulekerera dala mu nthawi yakusadziwa. Mulungu amatha kulekerera popeza iye akuzindikira tsiku likamatha mumakhala mukusendera ku nthawi yokhala munthu wamba, mmakhala mukusendera kukakhala mu nthawi yopanda mphamvu, mmakhala kuti mukusendera kukatchedwa mbiri ya dzana, mmakhala kuti mukusendera kukakhala munthu wopanda pake. Iyi mudziwe nonse muli ndi mphamvu za mtundu wina uliwonse, mvetseni lero lino kuti ndikuthekera mdzanja lanu lakuchita kena kalikonse, ndikuthekera kogwaditsa wanthu lero lino, ndikuthekera kozunza wanthu lero lino, nkutheka muli ndikuthekera kosokoneza kena kalikonse, mungathe kusokoneza lero lino, muli ndikuthekera. Masiku akamasinthana, mmakhala kuti muli kusendera ku nthawi yokakhala mbiri, muli kusendera ku nthawi yokakhala munthu wopanda mphamvu. Izi mukuzinjoya lero lize, idzafika nthawi mudzakhala mulibe, mudzakhala munthu wamba, mudzakhala wopanda zimenezi. Tsiku lina moti Chauta chinsinsi chake chili pamenepo. Amalola zina zizichitika, amalola wena azingokuyang'ana, amalola kuti zina zake zosakhala zabwino koma nkumachitikabe. Amakhala kuti akudziwa tsiku lina adzatchedwa mbiri awa, ndipo ndi mbiri imeneyi imene idzawafinye ndi kuwaphunzitsa zakuti chibwana chimalanda. Adakwanitsa Herode kukhetsa mwazi wa ana ambiri. Adakwanitsa Herode kusamva chisoni ndi kuzunza. Ine ndimalingalira kuti moti zona adali maliro otani? Kudali tikulira. That's why Bible likuti koma kudali kubuma kwambiri zedi, maliro osamvetsetseka. Wanthu adapita koseko kufuna Yesu kuti basi amzimitse. Wanthu akamalakalaka kuchita chinthu china chake, amatha kuchita kena kalikonse mu mphamvu yawo kuti akwanitse malingaliro awo, kuiwala kuti nawonso tsiku lina adzakhala mbiri chabe. Yosefe, Mariya ndi Yesu ali wang'ono adathawira ku Igupto kukadikirira nthawi. Ameni. Kondedwa, ichi mundimvetsetse. It's a matter of time, things change. Nthawi chabe basi tikuyembekeza, zinthu zimasintha. Womwe ndiye amene akhoza kukakamirabe Ambuye kuti Chauta akamachita zake m'moyo mwake, iye azikhalabe mchifuwa cha Yehova. Yosefe ndi Mariya atatenga Yesu kupita ku Igupto, amakadikirira kuti zapa Herode zikwaniritsidwe. Herode idafikapo nthawi adamwalira. Baibulo silikunena kuti amadwala chiyani, ayi. Baibulo silikunena kuti adafa motani, ayi. Koma adakadikirira nthawi, chifukwa izi zikugwirizana ndi mawu amene ndikunena akuti masiku akamasinthana, masiku akamapatsirana, nazonso mphamvu zimakhala zitsika, thanzi limakhala litsika, kuthekera kumakhala kutsika, umakhala kuti munthu ukusendera chakuchimaliziro maliziro. Mu nthawi yoyembekezereka imene kumwamba kudayika kale, udzafika pa malire ako, ndipo ukadzafika sudzadumpha mathero. It's a matter of time. Mukudziwa chani, abale okondedwa? Kukhala kwathu mdziko muno tikuyembekezera zina zake zitichitikire basi. Wamwayi ndiye pakudziwa nthawi ili kupita kuchimaliziro, akhoza kupezeka mwa Yesu, akhoza kugwiritsa ntchito nthawi imeneyi kuyanjana ndi Ambuye, akhoza kudzipereka mwa Ambuye nadzipangitsa akhale mwana wake povomereza Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wake, kuti pa nthawi imeneyi imene ili m'manja mwa Mulungu, imene imalamuliridwa ndi Mulungu, iyeyo akhale mwa Yesu opanda banga ndi opanda chilema. Si nthawi zoti iye akhale munthu wovuta wena, wozunza wena, wopetsana mbebe, wosakanizana zinthu, woyambana nchauta, wosapemphera, wokhala mu uchimo, ayi. Pakuzindikira ndi kusendera ku chimaliziro cha moyo wanga, cha nzeru china nchiyani ndingachite mu nthawi yotsalayi ndikhale woyanjana ndi Ambuye? Ndezeru zimene mwa Herode mudalibe. Ambiri akakhala mu nthawi yawo ya mtendere, mu nthawi yawo ya zabwino, zakuti zabwinozo zimatha saganiza, zakuti moyo umasintha saganiza. Moti ulaliki ndi kulalikira pano pawo wena sikuwakomera, chifukwa zimene ali nazo lero salakalaka nkomwe kuti zikhoza kudzasinthira kapena kuti zisinthe, ayi. Ngakhale musalakelake, ngakhale musazifune, nthawi idzavomereza zisinthike. By fire by force zidzachitika. Kena kalikonse ka munthu kamatha basi. Chitsimikizo chake cha icho, okondedwa, malemba akuti idakwana nthawi imene Herode uja adapha ana ambiri, uja amene anali ndi ziganizo zopusa zimene samatsutsidwa, uja amene adapangitsa kuti Yosefe, Mariya ndi Yesu athawe ku dera lawo apite ku Igupto, amene uja Baibulo likuti adamwalira. Mphamvu zake zija zidafika pakutha, thanzi lake lija lidafika pakutha, kena kalikonse amagwiritsa ntchito adakasiya, mpaka na yekha yekha adakayikidwa m'manda. Okondedwa, pamenepo pandiopsa, kalikonse ka munthu kamakhala ndi mathero ake. Pangatalike bwanji, chilichonse muli nacho, idzakwana nthawi mudzatchedwa malemu, mudzakhala mbiri. Lero timanena mawu a Yosefe adathawapo kumthawa Herode. Lero ndi mbiri chabe zakuti a Herode adalamula kuti vanaphedwe, ndipo vana mamiliyoni mamiliyoni adaphedwa, adaphedwa, adaphedwa chifukwa cha mawu amene Herode anena. Koma Herodeyo nthawi idakwana na Yesu adamwalira. Kalikonse ka munthu kali ndi mathero ake. Mbiri izi zikuthandizani kuphunzira. Mulibe chifukwa chozunzira wena, nanunso mudzatha. Mbiri izi zikuthandizani. Mulibe chifukwa chopanga zinthu zopusa mdziko lino, ayi. Adapangapo wena, nawonso adapita. Chiganizo chopambana chimene ndikuyitanirani lero lino ndi chopezeka mwa Yesu basi. Mukamakhala mdziko lapansi, muzikhala molamulidwa, motsogozedwa, mothandizidwa ndi Yesu wamoyo. Amen. Ndi Yesu wamoyo, ndi Yesu wamoyo, ndi Yesu wamoyo, muthandizike. Vani idakwana nthawi imene aja wothawa, Yosefe, Mariya komanso Yesu, atamva zakuti kuja zavuta, mbiri yapangidwa kuti Aherode opha zawo ake nawonso amwalira, mukhoza kubwerera, popeza ndi maliro a Herode sangathenso kuchita kena kalikonse ayi. Ndi maliro a Herode sangathenso kukhala nanu mkwiyo ayi. Ndi maliro a Herode, palibe chimene angachitenso pa inu. Bwererani. Munamabwerera, malemba akuti atamva kuti ndi mwana wake tsono ndi amene akulamulirabe, akuti mwina nkutheka angalengeza abambo wake, ife tipite ku Nazareti, nakakhala kumeneko. Koma za Herode zidatherapo mpacha. Iyi ndi mbiri yokuphunzitsani, yondiphunzitsa. Tingakhale nkena kalikonse bwanji, tsiku ndi tsiku timakhala tikusendera ku nthawi yachimaliziro. Funso nkumati, mukuchita chiyani ndi chidziwitso chonena kuti tsiku lina mudzakhala mbiri, tsiku lina zidzatha, tsiku lina mudzafa? Chidziwitso chotere chikuthandizani chiyani? Ena amati popeza zidzatha, nde nchitiretu, nde ndidyeretu, nde ndionongeretu, nde nchimwiretu, nde nzuziretu, popeza zidzatha. Ukuso nkulakwa. Koma kuti chidziwitso ichi, abale okondedwa, chikuthandizeni kukhala wosamalitsa ndi wopezeka mwa Yesu, kuti nthawi yanu yakutha pamoyo dziko lapansi mukapezeke muli ndi Iye. Iyeyo agwira dzanja lanu nakulandirani, nanena mawu, "Puma, mwana wanga, mufumu wanga."